Bagasan tingki on, ulaon las ni roha, na pinatupa ni keluarga ni amanta M. Ginting, inang boru Sirait, Ompu Yegia Renata Ginting. I ma na tarsurat di Jesaya 35 ayat 4. Didok ma songon on. Dok hamu ma tu angka parroha na tahut on. Pir ma tondimuna, unang hamu mabiar. Ida ma, Debatamuna i ro martubolhon dohot mamaloshon. Ro do Ibana tongon paluahon hamu. Husahai ma di bahasa Indonesia. Katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati, kuatkanlah hati, janganlah takut. Lihatlah, Allahmu akan datang dengan pembalasan dan dengan ganjaran Allah. Yang beriman, yang bersekutu dengan Tuhan, dalam setiap langkah kehidupan kita, kita senantiasa dihinggapi rasa ketakutan. Dalam setiap langkah kehidupan yang kita jalani, tidak bisa berjalan mulus. Pasti ada tantangan. Pasti ada masalah. Pasti ada rintangan yang kita jalani. Tetapi sebagai orang beriman kita yang dikuatkan dengan kuasa Tuhan, kita tidak sendirinya berjalan di jalan yang sangat sulit kita jalani. Banyak peristiwa-peristiwa yang sudah kita lalui, dan ada peristiwa itu yang sangat tidak bisa kita lupakan. Pasti banyak yang kita hadapi kesulitan atau hambatan. Dan pada saat ini kita diingatkan melalui firman Tuhan, melalui Nabi Yesaya, memberikan suatu nasihat kepada bangsa Israel supaya mereka yang selama ini dijajah, yang selama ini menderita, akan datang Tuhan untuk menyelamatkan. Tuhan las ni roha na pinatupa ni keluarga ni amang si Ginting boru Sirait dohot sude sisolhot, sai Ho ma Tuhan na mamasumasu. Damem na sumurung i ma Tuhan na mian di ulaon di ari sadari on. Dengan kuasa Roh Kudus-Mu, kiranya Tuhan memberkati pesta kami dari awal sampai akhir. Berkati keluarga amang Sirait inang boru, keluarga si Ginting inang boru Sirait. Berkati Tuhan anak mereka yang datang dari perantauan dan parumaen mereka dan cucu mereka dan semua keluarga yang hadir pada saat ini. Kiranya Tuhan memberkati dengan sukacita dan memberikan kedamaian bagi kami semua yang hadir pada saat ini. Kiranya nama Tuhan diagungkan, nama Tuhan diangkat, dan terpuji nama-Mu Tuhan hari ini untuk selama-lamanya. Ampuni kami di setiap kesalahan kami dan setiap perbuatan kami yang kami lakukan dalam kehidupan kami sehari-hari terhadap teman kami, dan kami pun berdosa di hadirat-Mu Tuhan. Kiranya Tuhan mengampuni segala kekurangan dan dosa-dosa kami. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pasu-pasu ma hita na ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mangido hita di tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti dohot mamasu-masu hita, holan i ro di saleleng-lelengna. Amen. Shalom. Horas ma di hita. Oke. Andorang so tamulai tu aktorta, di hamuna parmusiknami. Gabe ma jadi. Asa painte so jolo hami tu ani gondangnami, jumolo ma jo amang, alualuhon damang tu Amanta Debata. Las uduti damang ma, alualuhon damang ma tu Amanta Raja. Las patoluhon damang ma, patolu alihon. Asa alualuhon damang ma tu amat, tu sintua na torop. Mauliate ma di hamu parmusiknami. Oke. Asa Sianjur na mula-mula, Sianjur mula tompa. Asa baen damang ma gondang mula-mula, las padum ma tu gondang somba. Parmusiknami. Gabe ma gabe. Binuat ma na tano liat, bina tu pinggan pasu. Asa baen damang ma gondang liat-liat. Hami bona sihuton laho mangalap pasu-pasu. Baen damang ma gondang i. Ari dos rohanta ate, di hita na mardongan tubu. On ma tingkina hita pasahathon angka silas ni rohanta tu bona ni hasuhuton. Jadi songon i ma di hamuna, angkangnami dohot abangnami ate. Molo tung pe songon dia na nuaeng annon na boi tarpatupa hami, songon dalannami, silas ni rohanta, silas rohanami. laho mangurupi ulaonta on marhite tortorta, las ma rohamu ate. Molo tung songon i pe sai denggan ma angka ulaonta tu joloan ni ari on. Jadi tu hamuna tulang nami nang hulahula nami saluhutna. Dison jongjong do hami. Tapuji Tuhanta. Ro hami son nuaeng boru, bere, ibebere ni si Raja ni Ambaton. I ma na marlas ni roha hamu tulang nami, hulahula nami. I ma na marlas ni roha hita dison nuaeng. I ma na ro paraman nami sian Pekanbaru mamboan tulang poso nami, sian Kalimantan dohot maen nami. Jadi dison marlas ni roha hita, tarlumobi hamu hulahula nami. I ma na pasahathon sulangsulang pahompu hita nang hamuna, i ma tu hulahula Situmorang. Jadi dison hami, jongjong hami. I ma tung manang songon dia pe annon pambahen nami, songon na manuhor pisang sitonggitonggi, nang songon i, tu joloan on satonggi ahaponta hita na marula na marboru dohot na marboru, marbere ibebere. Jelas ma rohamuna. Tung songon dia pe annon pambahen nami tu hamuna, molo tung holit nami pe tulang tu hamu hulahula nami, sai tarida ma na niholit tu angka joloan on, asa las tu balgana bahenon nami angka hami borumuna, beremuna nang ibeberemuna. Songon i ma jo hata sian iba sandiri. Nang pe, jadi naeng manonton ma hami, i ma boru, bere, ibebere ni si Raja ni Ambaton. Naeng mangaliat hami asa liat na uli, liat na denggan di hami na marula na boru tu joloan on tu angka ari na naeng ro. Baen hamu ma, padu hamu ma hulahula dohot tu gondang liat i asa mangaliat hami. Gabe ma. Gabe, gabe, gabe.